Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nou finn terminn avek sa premie parti dan Lislam, dan so sinplisite e so globalite, nou dir le but de l'islam. E zis avan ki nou pou shifte, nou pou al ver Koran, nou aprann ki vedir vizion enn mizilman. Ki vedir vizion o komansman? Vizion vedir enn kiksoz ki enn dimoun, oubien enn konpagni, oubien enn group dimoun oule atenn dan enn fitir bien lwin. Pa demin, pa apre demin, pa apre 1 an, me bien lwin, apre 10 an, apre 15 an, apre 20 an. Pou nou konpran sa, nou kapav donn enn lexanp. Nou dir vizion enn etidian ki ankor dan segonder oubien dan primer. Kan nou demann li ki to vizion, li dir ki mo vizion se vinn enn medsin, vinn enn dokter. Normal, pa nek ena dezir vinn enn dokter, vinn enn dokter. Ki bizin fer? Premie kiksoz, se nou bizin rod bann mwayin. Sa etidian la, li pe vinn enn dokter, li bizin rod bann mwayin. Ki bann mwayin ki ena? Se li al lekol, apre sa, li al liniversite, li al dan fakilte medsinn, li zwenn bann medsin, li konpran lamedsinn, bann konprime. Lerla ki, anfindkont, lerla li pou kapav vinn enn dokter oubien enn medsin. Me se enn bann mwayin. Me eski kapav ena bann obstak ki anpes li vinn enn medsin? Definitivman, kapav ena boukou obstak. Enn parmi bann obstak, se ki sa garson la, savedir sa tifi ki pe aprann, anvi vinn medsin la, li pena ase finansman, oubien li pa'nn reysi gagn fakilte medsinn, kan li'nn pas so lexame HSC, li pa'nn gagn fakilte medsinn, oubien li'nn malad, li'nn gagn korona, li pa'nn kapav, li'nn koumans malad. Alor sa se bann obstak, e bann lezot obstak ankor. Me si sa etidian la, li ankor persiste, li dir ki mwa, mo le vinn enn medsin, ki li bizin fer? Li bizin anlev sa bann obstak la, overcome sa bann obstak ki ena dan so semin. Premie obstak ki li finn ena, se li pena ase finansman pou li kapav finans so letid. Alor, li al rod enn finansman dan bann lorganizasion islamik, so bann fami, etsetera, pou prete, pou li kapav gagn kas, pou li kapav fer so letid. Li malad, normal, li al rod bann medsin pou li kapav geri li, pou li kapav kontign so letid. Koumsamem, li pa'nn gagn liniversite, sipa dan Moris, li rod bann lezot liniversite kot ena fakilte medsinn pou li aprann lamedsinn. Alor nou trouve ki la, sa etidian la, li pe focus e li pe oule ki, inshallah, ki li reysi gagn so fakilte medsinn e li termine vinn enn medsin. Alor nou trouve ki li'nn overcome bann obstak, lerla, anfindkont, li vinn enn dokter. Ebien, ser frer e ser, nou ki Allah finn anvoy nou lor later, ki nou mision, oubien dan pli sinp, ki nou vizion, ki enn mizilman li pe atann kan li pe viv lor later Allah? Ki so vizion, ki so aim bien lwin? Larepons, li sinp, me selman nou bizin reflesi boukou lor la. Vizion enn mizilman lor later, se ki li oule premie gagn satisfaksion Allah. Satisfaksion Allah, ser frer e ser. Deziem, li gagn Jannat, e trwaziem, li proteze kont dife lanfer. Savedir, parey kouma sa etidian la, depi gramatin ziska tanto, li pe focus lor vinn enn medsin, alor enn mizilman osi, depi gramatin ziska tanto, li bizin focus kouma li pou gagn satisfaksion Allah. Si mo poz ou sa kestion la, ou dir mwa li fasil, nou fer ibadat. Wi, fer ibadat, li tro vast. Parey kouma sa etidian la, pou aprann ledikasion, tro vast. Me li, li bizin konsantre dan sians, dan biolozi, dan bann size, li pa pou li pa al fer accounting, li pa al aranz portab, hein, li pa al fer bann lezot travay ki pa pe focus ver so lobzektif. Alor nou osi parey, si Allah inn avoy nou lor later, nou vizion mizilman se gagn Jannat, gagn satisfaksion Allah, nou bizin focus. Focus Par exanp, enn dimoun, li, li ena rises, Allah finn donn li rises, alor li servi sa rises la pou li gagn satisfaksion la, li gagn jannat, li proteze kont lanfer. Enn lot dimoun, Allah finn donn li lakonesans, lakonesans islamik. Alor, li servi sa konesans islamik la, li aprann, apre li propaz sa konesans la pou li gagn satisfaksion Allah e li gagn jannat. Koumsamem, enn lot dimoun par so akhlaq, par so bon manier ki li, li ena enn kalite akhlaq, kot la, li pa parey kouma, li pa ankoler vit, li konn koz avek dimoun, konn respe dimoun, et cetera. Alor, li servi sa akhlaq la pou gagn satisfaksion la Allah e pou li gagn jannat. Eski ena bann obstak? Wi, ena obstak. Kapav redir mwa ankor, me res nou avek tou bann dezobeisans. Sa osi parey, li tro vas. Sak dimoun ena bann mankman. Sak dimoun ena bann erer ki li fer ki bann lezot pa fer. Par exanp, mwa, mo erer, mo defo, mo pa fer sink fwa namaz. Mo frer, li pe fer sink fwa namaz. Alor, mo obstak pou gagn satisfaksion Allah e pou gagn jannat e pou gagn proteze kont dife lanfer, se mo bizin fer enn demars, eliminn sa obstak la. Savedir fer enn zefor, fer sink fwa namaz. Enn lot dimoun, li fer komers, me selman li fer trik, li donn bribe dan so biznes. Tou so biznes baz lor bann trik. Alor, si li oule gagn vizion enn mizilman, li oule gagn jannat, alor li bizin anlev sa, savedir bribery, li bizin aret fer trik dan so biznes. Enn lot, li fer shirk. Sa enn obstak, enn de bann pli gran obstak. Alor, li bizin aret fer shirk, retourn ver tawhid, linisite d'Allah, ador Allah, fer tawba. Koumsamem, enn dimoun, li, toultan li koz manti. Si li oule gagn jannat, li bizin focus, li bizin fer enn demars, aret koz manti, lerla ki li pou gagn, pou li kapav eliminn sa bann obstak la. E kan li finn eliminn sa bann obstak la, par lord Allah, lerla, li pou focus ver sa vizion enn mizilman, gagn jannat. Alor nou trouve enn vizion enn mizilman, premie, li bizin ena bann mwayin, e sa bann mwayin, Allah finn donn sak dimoun bann kiksoz spesifik ki li kapav focus lor la pou li gagn jannat. Koumsamem, sak dimoun ena bann defo, samem ki nou apel bann obstak. Alor li bizin fer enn demars, eliminn sa bann obstak la, lerla li pou atenn so vizion. Ebien, ser frer e ser, kan nou dir satisfaksion Allah, ki vedir satisfaksion Allah? Satisfaksion Allah vedir kan ou pe fer enn kiksoz, enn parol ki ou pe dir, enn aksion ki ou pe pratike, Allah li kontan, li aksepte li, e li satisfe, li kontan ki ou pe fer sa aksion la. Alor, pou gagn satisfaksion Allah, li parey kouma enn ibadat, savedir de kondision ena. Premie, ena ikhlas, vedir ou pe fer sa aksion la pou fer plezir Allah, e deziem, ou ena mutaba'a, vedir ou pe swiv tou bann kiksoz ki finn prekonize par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lerla ou pou gagn satisfaksion Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki dir, "Raditu", enn dwa ki nou lir, "Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammad rasula." Mo satisfe Allah kom Rabb, mo satisfe Lislam kom din, e mo satisfe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom mesaze, Allah dir ki li gagn jannat. Normal, pa nek resit sa fraz la. Nou trouve ki vedir satisfaksion isi, vedir ki mo satisfe Allah kom mo Rabb e mo ekout Allah. Mo satisfe Lislam kom mo din, mo swiv din Lislam alalet, e mo satisfe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam profet e mo swiv li alalet. Lerla mo pou gagn jannat. Normal, li rekomande pou nou lir sa dwa la boukou, "Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammad rasula." E enn parmi bann dwa osi ki nou bizin demande boukou avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou dir, "Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah." O Allah, mo demann twa to satisfaksion e jannat. "Wa a'udhu bika min sakhatika wan nar." E o Allah, mo demann refiz avek twa kont to koler e kont dife lanfer. Alor, ser frer e ser, sa se enn de bann gran dwa ki nou bizin demande, e touzour enn mizilman, li bizin focus kouma li pou gagn satisfaksion Allah, jannat, dan so 24/7, inshallah. Nou demann dwa avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou focus lor sa kiksoz ki apel satisfaksion Allah, jannat, e fer nou res lwin avek dife lanfer, inshallah. E inshallah, laprosenn fwa, nou pou koumans size Koran. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.